Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Ooh haa. Iya. Oh ha menyadi selamat gerai selamat nyamai kitai menyadi lemai tu tadi aku udah nganjung tusun ke 26 enggau tusun ke penudi ensera Rumping Uchu Bungai Nuing nya menyadi. Terima kasih mega ngagai bala kita ke semampai nyukung ensera nya ari suba ari siri keterubah iya enggau kedua ke digaga anak aku ini Melda menyadi. Terima kasih ngagai bala kita. Ila aku ngasuh iya ngaga ensera ke bukai. Nya alai menyadi, diatu kitai datai ba tusun ke 24 ensera Nyandau Batu Ilau. Laban rumping dalam pejalai iya menyadi ngagai bala DPL tu. Nya alai menyadi penatai bala sida endu Benang Mas dependai iya lalu bejaku enggau Serinau semua utai depadah ke menyadi ti kita ninga ba ensera rumping kita nemu ba tusun ke 27. Nya menyu tachuh orang derumah panjai dedinga sida iya mega menyadi. Ketegal ke orang ke nyerauh-rauh dedinga nyabak, nyabak rung-rung. No. Nya alai, singkang pejalai tudah endu Benang Mas, Serinau, Selampai Ngian, Bunsu Nabau enggau tudah Rumping mega lalu dipejarit ke sida menyadi singkang panjai ngambi ke jampat agi datai. Nya alai menyadi, kitai ngenang sida emparan ke rumah bala sida Jinggau, sida Kijang Labang, sida rumah nya dia deh, tu rumah Rundang Tajing, tudah Ipang mega indai tudah Jinggau. Ke benung megai murus dada tudah Manang Juyuk. Nyadi maya nya menyadi tudah Manang Juyuk endang bebendar amat nih nyintak seput diri. Tang taja pia Manang Juyuk endang semampai agi bejaku ngagai uchu iya Jinggau madahka semua utai. Nya malai lalu dinga jaku Manang Juyuk ke munyi tu ngagai tudah Jinggau. Uchu, enti ke sema ka aku uchu, enda sempat meda bini di uchu. Aku minta ampun uchu. Laban seput aku diatu nyudah berasai. Nyu enda nyamai mega aku diatu uchu. Nyu rapa utai dipeda aku. Nek aku ngarap ke dinusi semua cherita, semua berita mengangagai endu Serinau bini di uchu. Padah kia ke semua kenang pengingat. Ke bisi ngelama tu dalam pengidup aku taja di baru begulai enggau aku tu. Pia mega uchu nyandau pesan ngagai apai di Uncha, pesan mega ngagai aya di Unching. Aku manang juyuk semampai ingat ke seduai iya. Dei ada uchu ketegal ari aku mega. Kingat aku uchu au. Dei tadi bisi nyebut benang mas anak Unching. Enti aku enda sempat meda seduai begulai ditu. Pelaba aku bajik anak Unching uchu. Pelaba aku bajik. Padah ngagai Uncha Unching ila. Aku nadai utai bukai diberi ngagai seduai nyadika pengingat asuh abas pendam aku jauh. Ke pengingat aku udah dalam pengidup Uncha enggau Unching apai kita. Pedis amat ditu menyadi. Manang juyuk ditempa aku dalam serang cha ngunching. Diatu iya ka ninggal ke bala orang nya. Nya alai menyadi. Ah. Sida ke tajuh nya tadi sama bela ngelabuhka ai mata. Tekala nya mega menyadi dinga pelung sala uduk ke nyala penatai orang ari jalai pendai. Lalu tekala nya mega menyadi tudah emparan lalu belanda ngagai pala tangga sida di menua nya laban iya nemu sala uduk nya tentu nyala bala sida endu benang mas. Nya alai menyadi pelanda emparan nya tadi iya lalu. Bebendar mega ngangau ke tudah endu benang mas enggau tudah Serinau ngasuh jampat laju lalu berumban ke agi pejalai seduai iya. Nya alai meda nya bekenya menyadi tudah endu benang mas enggau Serinau selampai ngian mega terlalu belanda niki pala tangga nya menyadi nyentuk ke bala orang. Tegepang memagang meda penatai indu dua iku lalu ditangkan ke selampai ngian tiga iku endang chukup ngemajik nya. Minta ampun ku menyadi. Nya alai tudah Serinau. Iya lalu mansang menyadi ngagai tugong orang mayuh napatka semua utai nya dia. Nya baru iya meda laki iya Jinggau ke benung mega merap tubuh aki iya Manang Juyuk meh nya. Dia Jinggau lalu bejaku ngagai Serinau. Wai Serinau, darah aki tu kemar ba tubuh aku. Tu mah aki aku. Darah tu ba peturun aku ke diatu. Aki deka mupuk ninggal kitai. Aki, tu bini aku aki. Tu Serinau. Pegai jari aki. Buka mata dia aki pening di mana-mana. Ngambi ke bisi dekingan ke di ila ti udah mejam mata. Maya nya mega menyadi tudah nyandau madahka semua utai ngagai endu benang mas. Adi benang ketegal aki tu metua ada ke dunya. Ketegal iya meh suba narit ke jarum sanggul ba tubuh indai tua. Lalu ketegal iya mega apai tua Uncha enggau Unching ulih jadi enggau indai tua. Enti nadai aki tu, tua enda ulih ada. Tua enda ulih beindai ke Sima enggau Simoi. Tua mega enda ulih beapai ke Uncha enggau Unching. Taja di baru meda iya, baru ngelala iya, pegai mejari iya. Nya alai menyadi, Benang Mas nadai mayuh jaku sepengudah iya ninga semua utai nya. Tudah Serinau mega menyadi nadai jaku bukai ke ulih pansut ari mulut tudah Serinau. Iya semina nyebut. Diri empu udah ngenatai ke diri empu. Lalu iya bedanji mega menyadi munyi tu jaku Serinau. Aki. Nadai ngawa aki. Rita nuan tetap betusi aku ngagai anak aku Bujang Kelemayang Mandai. Tentu ila Bujang Kelemayang Mandai. Ulih betemu enggau dei. Laban pengidup Bujang Kelemayang Mandai iya digaga ditempa ba entara pengidup mensia sebayan enggau Petara. Nya alai aki tulung meh ila Bujang Kelemayang Mandai enti iya bisi penusah dalam pengidup. Tela mih ari menua Sebayan aki. Aku tetap ngingat ke dik aki taja tuah baru betemu diatu. Nya alai menyadi, tudah Manang Juyuk nadai ulih bejaku agi. Iya semina ulih nagun kepala aja tanda iya ulih ninga. Ai mata Manang Juyuk mega dipeda. Nya alai, jaku ke penudi Benang Mas ke munyi tu ngagai Manang Juyuk mega menyadi ulih didinga Manang Juyuk. Taja Manang Juyuk enda sempat meda gamal pemajik endu Benang Mas. Nya alai, meda nya baka nya, dia endu Benang Mas menyadi iya lalu ngemansutka tinchin ajih iya, lalu ngengkahka ba kulit mata tudah Aki Manang Juyuk enda lama. Ngambi kaki Manang Juyuk ulih meda pemajik endu Benang Mas meh nya menyadi. Depeda tudah Manang Juyuk begadai-gadai mega muka mata iya. Nya baru iya ulih merening endu Benang Mas enggau Serinau naka iya penerang. Nya alai endu Benang lalu bejaku munyi tu ngagai Manang Juyuk. Aki Manang, taja aku enda kala begulai enggau dih aki, tang pementas dih ngagai apai enggau indai aku tetap dikingatka aku aki. Perening meh mua aku agi kingat meh. Perening mua benang mas aku meh benang mas anak unching manuk biring. Nya alai agi tinduk meh dia agi enggau lantang enggau gerai ba menua sebayan senang mega di ba menua sebayan agi. Nya alai, aku benang mas agi ke penudi nutup mata deh agi engka tu udah penatai pejalai aku ngagai menua tu ngenyampaika pesan deh ila. Ngagai apai aku enching manuk biring. Nya alai menyadi jaku ke penudi tudah benang mas. Iya lalu narit ke tinchin ajih iya. Ari kulit mata tudah manang juyuk. Lalu tekala nya mega menyadi mata manang juyuk lalu tengkelap lalu nadai ulih dibuka agi. Lalu maya nya mega menyadi tudah Jinggau lalu ngali kaki iya ba tisi sentubung ke udah dengkah ba padung. Lalu maya nya mega menyadi tudah Benang Mas lalu murus dada aki Manang Juyuk ngambi ke iya ngapus kediri empu enggau lantang. Endang baka ke tinduk. Nya alai menyadi mupuk meh tudah Manang Juyuk ninggalka kitai belama-lama iya. Tang kitai enda nemu pegila lusa dudi hari ketupat tulat. Laban aki iya Bujang Kelemayang uchu iya Bujang Kelemayang Mandai sigi bisi iya empu chara cherita iya menyadi. Ni nemu ila iya ulih ngenataika diri empu. Ngagai menua aki Manang Juyuk di Sebayan. Nya alai menyadi pemarai aki Manang Juyuk lalu diintu sida da tuai rumah rundang enggau chukup sikap enggau chukup chara ngena adat kitai ke bansa Iban. Penatai bala anak orang Panggau ba menua nya mega menyadi endang bisi amat ngelempungka pengawa sida iya. Taja pen tinggal ke Manang Juyuk. Nya. Nya alai kenu ku jerita, lebuh Manang Juyuk ke mati menyadi, dia da ai talu besai nyentuk ke ai nya tadi datai da baru rumah panjai. Maya nya. Nya meh ketanda menyadi ke penudi tudah Raja Genali ngibun ngintu pendiau Manang Juyuk dalam pengidup. Nya meh ketanda tudah Raja Genali ngapuska orang ke ditulung iya. Nya alai diatu semua utai nya menyadi ngelawa Jinggau memagang. Nyadi pemarai tudah Manang Juyuk diintu sida iya menyadi nitihka chara orang dia mega. Udah nya lalu ditumbak. Ke dipendam ke sida iya ba pendam besai orang menua nya. Sekumbang sida ke ngereja pengawa nya menyadi, sigi nadai bemunyi magang orang nadai tuchum nadai ketawa. Pia mega maya ke berandau, nadai berandau gaga, nadai berandau richah. Tudah emparan menyadi. Iya sigi enda bejaku. Tiga hari orang nyenggai Manang Juyuk, tiga hari nya emparan nadai bejaku. Pia mega menyadi lalu maya nya mega emparan jarang dipeda di rumah. Nya penyelai tudah emparan. Kadang-kadang lebuh ke ngiga iya tau nadai. Lebuh kenda ngiga iya menyadi, iya tau bisi. Nya pengidup tudah Emparan. Dalam kandang tiga hari nya, kitai enda nemu kini tunga Emparan. Semina iya aja nemu pengidup iya empu. Sekumbang orang ke nyenggai tubuh Manang Juyuh. Nya alai menyadi ngenang ke penatai tudah Rumping ba pendiau sida nya tadi. Rumping enda ngelala menyadi. Enda ngelala ni bagi Emparan. Enda ngelala mega ni bagi Bujang Lang, ni bagi Rimau Bekengkang. Enda mega ngelala ani Kijang Labang, Emparan Semuti ngelala Nyandau enggau Jinggau aja. Ketegal iya ngelala Jinggau laban Jinggau nya ke bejaku enggau Serinau. Ketegal iya ngelala Nyandau laban Nyandau ke bejaku enggau Benang Mas lebuh ke ngintu tudah Manang Juyuk. Nya iya menyadi utai ke nyadi. Nya alai ba hari ke penudi sepengudah orang ke numbakka nama bangkai tudah Manang Juyuk nya baru orang mulai ke terimpu ke rumah. Lebuh orang ke datai di rumah menyadi nya baru orang bisi meda emparan duduk rungguk-rungguk di tengah ruai tuai rumah. Ngelama tu nadai dipeda kadang-kadang bisi dipeda kadang-kadang nadai dipeda nyelai amat. Engka memparan tu menyadi nemu ngelesap kediri empu. Laban iya bisi nya menyadi bisi pesan ari ini iya. Kitai enda nemu. Iya empu madah ke nya nih irau menyadi au. Aa. Nya alai ulit orang menua nya ngelawa manang juyuk mega menyadi udah tetap kemaya ngulit. Nya alai enda disebut aku derintas ke aku menyadi enggai ke dikenang kitai kelalu panjai. Udah diketas ulit dikereja semua, nya baru lemai nya emparan keterubah iya muka jaku. Laban ngelama tu menyadi iya segi enda bejaku. No. Nyelai amat pendiau emparan. Dia demparan ba ba lemai nya menyadi laban iya ke bejaku ba bilik tudah Tajing. Iya lalu bejaku munyi tu ngagai bala bukai, Nyadi lemai tu kitai bala menyadi deka gempuru magang laban aku ka madahka pesan ini sehari nya aku bisi berandau enggau ini. Nya alai dinga manah ke pesan aku ngagai bala kita semua laban tu pesan ini ngagai aku. Nya alai menyadi, Jinggau mega dikangau, Serinau mega dikangau, Selampai Ngian mega bekenya, sama ba bilik Tajing Mememagang. Lalu orang bukai enda dasuh ninga, semina Tuai Rumah Rundang enggau Tajing ke bisi ninga. Laban enda dasuh emparan ninga semua utai dulu. Sepengudah madah baru tau madah. Semudah madah ke rumah baru terumah madah kita pia ke tudah emparan bejaku menyadi baka ke amat amat kena tau enda depadah ke tudah emparan. Nyadi lebuh nya menyadi tudah rumping emparan pen baru iya meda rumping laban emparan ngelama tu enda temu kini pendiau. Nya nya iya. Baru lemai tu iya meda tudah rumping. Enggau ngulu iya ke kia ka. Nya tudah emparan lalu bejaku menyadi ngelawa sida ke betugung ba bilik tudah Tajing. Munyi tu jaku emparan. Bala menyadi aku. Ngelama tu aku puh nadai ditu dipeda kita. Laban aku ngelawa menua Bunsu Babi. Laban aku mega napat ke menua nya, aku ka meda nela dulu pendiau orang ke din. Sigi amat pesan ini. Pesan iya munyi tu. Iya ngasuh semua kitai begempung ditu lalu iya mega mekat jaku. Ngasuh kitai nyerang numbang ke menua nya enggau kayau lus kayau tus. Nya pesan ini. Nya alai menyadi aku. Kengka kitai ke ditu deka mupuk kitai ngayau menua nya. Nya malai ku ngangau ke dik adik aku Benang Mas laban nitih ke pesan ini ngasuh kitai betugong begempung ditu. Ah dah menyadi. Rindu endar kitai ninga nya menyadi kayau besai enti baka nya. Nya meh jaku tudah emparan menyadi empai ambis jaku enda nyadi au. Nya alai mupuk dulu ke menyadi nganti ku nyambung kitai nemu nama utai ke nyadi udah tu ila. Lalu empai iya bejaku enggau Rumping. Nya alai mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih menyadi au. Ha.